serveru da farmu. Idemo u šesticu da vidimo da li možemo. Naravno da možemo kad je sloboda. Koliko nas ima? 9, nije malo, nije ni puno, sad ćemo da vidimo. Krećemo za 10 sekundi. Ajmo. Idemo. Brže. Ok, Gold Sword i neke stvari još. Kakav Gold Sword? Gold Legends i Golden Sword. Ok, ovo je ekstra. Iron Sword. Strele nemam. Ok, idemo malo brže. O, brate, skače voda. O, brate. O, brate. Kiluj ga mjesto mene. Ne! Pustite me da živim. Pustite me da živim. Pustite me. Bežim. Ok, gotovi smo verovatno. Bežat ću koliko mogu. Imamo 4 srca. To nije za zezanje. Moramo da bežimo odavde. Ajde da mi probamo da uđemo ovdje. I da nađemo neke stvari kao što su ovdje. Ok, stavit ćemo ovdje. Ovdje. Ovo ovdje. Ok. Sad smo spremni za neki mini fight. Ok, da uđemo, da vidimo. Ja mislim da vidim nego da ima neki chest. Ne znam, čudno, nema. Možemo se vratiti, ne moramo. Čekaj, vidimo. Ok, nemamo ovdje ništa. Se vratimo. Nema ovdje ništa. Tako da bežmo! Begamo odavde. Mislim da ovdje ima neki chest. Ne. Likova nema. Tako da mogu polako da se ovdje prošvrćkam. Ok, uzet ćemo ovaj Iron Swordove. Čekajte. Imamo ovdje wooden things kao što su ove. Ok. Kao što ovaj mač, Ok, sad su malo već. Dead match already. Oh, you son. Ok, da se malo bučemo. O, ne. Ne u lavu, gotovi smo ljudi. Ok, ljudi, umrli smo. Bili smo treći, mislim da ova partija malo trajala, tako da to bi bilo to. Pause.